Namasté, je suis Hélène. Bienvenue dans cette nouvelle méditation guidée intitulée Aligner le corps, l'esprit et la conscience, méditation de reconnexion. Notre élévation spirituelle est bel et bien en marche et déclencheuse de changements. Il est donc temps de nous connecter à toutes nos dimensions avec la méditation d'aujourd'hui. Posez cet enregistrement si vous le souhaitez. Et prenez le temps de vous installer confortablement sur un lit, une chaise ou bien des coussins. Tenez votre colonne vertébrale droite comme un tuteur, tout en laissant la partie avant de votre corps souple et relaxée. Inspirez, puis retenez votre respiration quelques secondes, puis expirez lentement en laissant s'échapper toute tension. Stress, contraction et même douleur que vous remarquerez. Imaginez une pluie d'or venant du ciel et qui vous enveloppe de la tête aux pieds. Vous ressentez les bienfaits de cette pluie d'or. Vous en appréciez sa chaleur douce. Traverse tous vos organes et répare au passage vos cellules en profondeur. Leur donnant de l'attention, de l'amour. Visualisez vos organes recevoir cette énergie réparatrice les uns après les autres. Une fois arrivé au niveau de vos pieds, l'énergie continue son chemin et transperce la terre pour atteindre son noyau bouillonnant de cette énergie d'or. C'est l'énergie de notre planète que vous êtes en train de recevoir. Elle continue son chemin, transperce la terre par l'autre côté pour remonter vers l'extérieur et jaillir dans l'univers. De là, l'énergie réintègre la boucle de la pluie d'or en rentrant à nouveau par la base de votre crâne et ainsi retourner dans votre circuit d'énergie. De votre corps à la terre, par l'univers et à nouveau votre corps et ainsi de suite, formant une boucle continue appelée le torus.
énergie libre et inépuisable. Continuez à vous en imprégner. Inspirez profondément, puis expirez très lentement pour la faire circuler. Ressentez-vous cette chaleur douce qui émane. Continuez tant que vous le voudrez. Quand vous aurez terminé, ouvrez les yeux. Namasté.
Thank you.